Hi bukung kung a nih a. Tumbil an ti a, ei pi le puhai khan. Hi hi khawsawt um takin lo hai hin. Hieng ang ṭhal favang, voi khat bu sik zo hun hai hin, hieng ang hin. An chul hai chu fena hin ang, a hin an ang mut hlak a. Khawsawt um em em hlak a nih. A ri hi Pu Samuel Tuolor-in iengtin am a ri hi a suok, in lo ngai ve sin dingin, a hung mut sin ding a nih aw. Hi hi ei pi le puhai chun tumbil an ta, hi hi bukunga siem a na, a er, alto, a tenor, hieng hi siem thei vawng a na, tienlai pi le puhai chun hieng hin tumbil, bu an chi hla hin an siem hlak a, hi vawisun hin hi pakhat, pahni, pathum, pali che ka zuk siem fawm a. Hi example dinga ei zuk siem ni sela. Chu taka chun naute ṭap hai khawm thaw thei vawng a na, ka thei angin zuk sawt tum ei tih. Ale, thiem maw?